Kaikoura, he wāhi rongonui mō te mōmona o ana kaimoana, engari nā te rū whenua kotahi tau ki muri i raru ai te papa moana, me te aha kāre tonu i te pai kia kohi pāua i Kaikoura mohoa nei. Hei tā te pūrongo a Irena Smith e aro nui ana ngā kaitiaki i ngā kaimoana o te rohe ki te tāwharau i ngā kaimoana e toe ana i te rū whenua, me te aha me te whakatupu anō hoki i te taupori kaimoana o te takiwā hei oranga Mō ngā uri o āpōpō. He takutai rongonui, kua ngaro ōna hua. We know that at a minimum we've lost at least 26% and I asked the question today, I've heard 26% of the habitat, that's the low end of the figure, it could be a lot higher than that. He toka hou ēnei e kitea ana i te takutai o Kaikoura, nā te rū whenua i puta ake ai ngā toka me ngā pāua o runga i te wai. All of that white is a algae called coralline which has died off and that's the juvenile pawa feed. So all of that feed is now out of the water permanently. Koinei te kāinga tā Mark Solomon, kei runga ia i tētahi rōpū kaitiaki hei whiriwhiri i ngā tikanga hou e tiaki ai te toenga o ngā kaimoana. Reducing crays from your 6 down to 3, no pawa, no shellfish, no seaweed. I te aukatitanga o te kohi kaimoana ki konei, kua ngaro tērā tikanga mō te hau kāinga, heoi tē taea te pēhea, kua kore hoki e mōhio āhea ka taea e rātou te hoki atu ki te kāpata kai. There were some that would like to continue to take it, you know, but hey, if you want it here for our grandchildren, we have to act now, not let it be completely depleted. Hei tāna anō, he wā tēnei hei whakaara anō i ngā tikanga kohi kai o ngā rā o mua, hei tiaki i ngā taonga a Tangaroa. They went and gathered when the food was at its fattest. Maybe this is an opportunity for us to have a look at that cycle and promote to our people, well, these are the optimal times that you do go to harvest once we open it up. But a lot of that old knowledge is not used anymore. Ko te tikanga ka hiki te rāhui a te 20 o tēnei marama. Heoi ko te whakaaro a tēnei kaitiaki ka tere whakamana anō i tētahi atu kia ora rawa atu ngā kai. Irina Smith, Te Karere.